Terima kasih ya Allah, atas nafas yang telah Engkau beri. Terima kasih untuk setiap rejeki yang kunikmati. Terima kasih untuk segala kebaikan yang hadir tak terduga setiap harinya. Doaku, mudahkanlah urusanku dan lancarkan rezekiku. Lapangkan hatiku, luaskan kesabaranku, dan berilah umur yang bermanfaat untukku. Jadikan bismillah menjadi alhamdulillah. Dan semoga doaku terjabah dengan kun fayakunmu. Amin.